Assalamualaikum, sepihak dek kami kunan datang nan sararak langkah dari rumah sarayun lenggang dinan golong menuju ranah kampung nangko. Kampung nan endah ketinggian di paga bukit bakuliliang di salo gunung tingkuti tigo nan cukui sajarangan. Batang kerambia linggayuran rumpuitnya gatia-gatialan sawah bapiriang dinan data ladang bapetak dinaler yang cando dusun batumpak-tumpak. Mai jaurono para mudo jaguang mau piah bilang tangkai bak timah bungo ladonyo. Buah taruang ayun-ayunan salo menyalo kacang panjang ngan timun mangarang buah. Maka diliakanlah jalanan panjang jalan rayo titian batu labuh gadang cindai tajelo. Labuh gadang cindai tajelo kasiaknya mipih bak di pipi apa sianyo aluh bak di tintiang batu bulik susun bersusun. Pagai duit baliak batimba pudiang ameh sabalah luar pudiang hitam sabalah dalam jiluang babatang-batang membelok lalu kailaman. Membelok lalu kailaman laman nanindak panjang ngamek malayah bungo saliguri merumbai bungo tali-tali bungo tinjau sepanjang kawan tabik keromo randa-randa. Mako babunyilah bunyi-bunyian maringnya si balang tandai berkukuak kinantan cuci marintak balam bungo kawa. Talengong ke dalam parak cubadak lalayan baru kamun yang sandaran lalu limau manih pautan kudu. Tabek nan bunta bakiambang ayah janiah ikan jinak ulari berbondong-bondong pada sapek basiku-siku abada puyuh barada yameh gariang melintai-lintai juga. Salorong di badan diri kami nan bak semisa beruang bondo tabang sekawan di udaro. Babega di rimbon satumpak merauk di kayu rimbun daun tatagun maliak rantiang laikos. Kanari bukan kanari sajo sekajui tumbuh jui lalang, kamari bukan kamari sajo gadang mengkasui dan bajalang. Badi aja pun di Bangkaulu penembak kapa di Muaro bari ampun nambo dek pangulu sambutlah salam dek juaro. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lapanek kami dek babansi bansi tasanda di pematang, lapanek kami dek mananti baanya sultan palambek datang. Di malam semalam nangko anta bulan ko nantarang anta bintang nanan cayo. Gadang hati ndak tabado kok nen ditunggu Allah datang nen dijapui Allah tabao. Ramu-ramu di pedalaman patah sayok tabang beranti menukiak ke dalam ladang. Usah lamo sultan di laman ambiak cibuak basuala kaki naik kate rumah gadang. Kato nanindak menanti jawab gayung nan usah sultan sambui jo karajo sajo sultan iriangkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah saujui dengan simpuas barik bungka nam piawai neracun lurui main daun nindak besibak jo besisia bukan bainggo jo babate. Sambah kepado niniak mama nan gadang basa batuah nan bapucuak sabana bulek nan baurek sabana tunggang dianjung tinggi diamba gadang sandi andiko dalam kampung tampuak jo tangkai di nagari. Nan ba umpamo kayu gadang di tengah koto baurek limbago matan badahan cupak jo gantang barantiang bari balabe babungo rimbun de adek babuah katonan bana. Bulia baselo diureknyo dapet basanda di batangnya gantungan cupak nan duo. Pertama cupak usali, kedua cupak buatan. Sampai kepada Imam Khatib bila Maulana jo tuangku tahu dihala dengan haram 100 sah dengan batas kulua bendang adat limbago. Hulu balang jo ampang limo jo manti pagai adat parik dalam pagaran kokoh. Cadiak jo tahu pandai nanari jo bijaksano tahu diangin nambah siru tahu diombak nambah sabuang 100 dahan kamaimpo ataupun rantiang kamancucuak. Tahu di ujung kata sampai balon bakilek labakalam bulala sangkap 30
tekile ikan dalam maya ikan tekile jalo tibo lah kantu jantan batinonya. Seratonan mudo pembimbing dunia nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak penaruang, capek tangan indak pemacah. Aso terantang duo sudah hatinya suci bermuko janiah. Tahu dimalu dengan sopan serato raso jo pareso. Tarui pulau kebundokan duang limpape rumah nang gadang sumarak di dalam kampuang hiasan dalam negari. Kok iduit tampek banasa, kok mati tampek baniai. Kau unduang-unduang kabarinah kapayuang panji kasarugo amban purwa aluang bunian urang nan duduk jasukatan. Kalilawa di pulau rimbang anak ruso mati tadabiah, kok gawa minta ditimbang, kok doso ampun nalabiah. Bukan tambilang manggulampai, tambilang panggali pakuburan, bukan membilang tando pandai, membilang untuk dipasambahkan. Dipanggang-panggang, digatok, dikirai-kirai, dibakar, tatanggua ikan gulamo. Dibilang-bilang diatok, dikirai-kirai, dipapa, dikambang sitabolamo. Kalau masuk da ulunya semusim masuk saisuak ketika langit basentak turun, bumi basentak naik, lawi secampak jalo tanah darek badun leleban dan timbua gunung Marapi. Lorong di niniak moyang kita asal usul kalau dikaji di dalam sitambolamo sapia balahan 3 jurai. Sejurai ka Banda Cino, sejurai ka Banurhum, sejurai ka Pulau Ameh Nangko. Pihak di Sultan Marajo dirajo taniat di dalam mato dalam kiro-kiro. Balayainya masuk itu dia te dandang dan sebuah cukik jo cati bilang pandai. Dek lamo dandang balayai mak, di dalam lawi baharulah tampaklah api tak kijok-kijok. Gunung suatu masuk itu dia te puncak Langgapuri bernama Gunung Marapi. Sinan sirangka nama dangkang 100 buayo putia daguak di batu wampa putia di bukit Patah Petigo bernama Bukit Si Guntang-Guntang. Di mana titiak palito di balik telong nama tali dari mana turun niat kita iyo di puncak Gunung Marapi. Basentak turun ke bawah lah tibo di Gugu Ampang, sinan Legundi nan Baselo, sinan Pulau Batarata, sabalun bakorong dengan kampuang sabalun bakoto Jonagari. Masuk badeta deta upiah, masuk bacawan panarahan. Dek lamo alam baputa mak urang bertambah kambang juo kemanakan menjadi banyak. Di pabuek sawah joladang, di buek adai di karang undang disusun tangkai ciek-ciek dipaku ke tiang panjang makanan urang 3 luak. Manolah luak nan 3. Dan puo luak tanah data nan tengah luak agam nan bonsu luak 50 lalu karantau je posisi alam Surambi Sungai Pagi. Menurut bari balabe adat dan selilik Gunung Marapi, seedaran Gunung Pasaman, sajajaran Sago jo Singgalang, seputaran Talang jo Kerinci. Dari Sirangka nama dangkang hingga buayo putia daguak sampai ke pintu Rajo Ilia durian ditakuk Rajo. Si pisak pisawanyi sialang balantak basi hingga aye babaliak mudiak sampai ke ombak nama dabuah. Sailiran batang sekilang hingga lawik dan sedidih rao jo mapat tunggu 100 gunung Mahalintang. Pasisia Banda 10 hingga terata aye hitam sampai ke Tanjung Semelidu Pucuak Jambi 9 lurah. Jikok di kambang seleba alam, jikok di balun sebalun kuku tantang nangko basudah kalam tambo sekiro itu dahulu. Tungkek galah amai dirajo sitaba di balik pakan, kalau salah tobatlah ambo kok bana samo diamalkan. Amannya Ustaz perhatian. Ambo, sambah tibo pada Ustaz. menitahlah. Pihak di kami sepangkalan ditampai hujan yang berasa paneh nebab puhun nama nyusun matok pekerjaan di rumah nangko. Sekiranya ada kata sepatah kerasabui rung yang sebuah nang ketangah iyo kan terabik di badan diri ambo. Yolah. Sumbuh pun keterabik di badan diri ambo bukanlah ceceh karena waka, bukannya gen yang karena kain sorong lompatan di galanggang. Tapi ambo kok pai lai jorun diangan dan tinggal lai jomu pakai. Apalah yang menjadi buah pesambahan yang kebatibokan kebakai sultan. Yaitu adok ke badan diri kami sepangkalan dek sarik berkisah dengan sampi, suka bertenggang dengan tidak, makos tantang penantian kami disiko. Mungkin kabasuo sumbang jo salah sasek jo gawa. Kok tibo indak tapabasukan datang dan indak tamuliakan indak basuo tampan jo teratik lelo jo kerena. Nampatrik telah tak diulu tailiakan ipabisan kok taperampiangkan, mohon diminta banyak-banyak kari lansutan gadang-gadang. Sekian sambah pada Ustaz. Ayo manya Semandaro. Lai Ustaz. Sambah tibo berusutan. Nitalah. Sultan surang sampai ambo menghantarkan sambah. Tapi nak menjadi udik mengkasih ambo bana ialah kepada wangku-wangku nenek mamak nan gadang basa betuah. Urek tunggang pucuk nan bulek di nagari dahan rampak daun narimbun di pusako putiak labek buah naranun makanan urang saalam. Langkuk sarato Imam Khatib palito nan tidak kunjung padam suluhnya lo masuk di dunia bendangnya sampai ke akhirat. Nan duduaknya baca min kitab tagaknya rintang di pituah. Taruh kepada ucadiak pandai orang menarih candukio, pandai mahagak mahagiahkan ke unci yang tidak mencucuak tajamnya, tidak melukoi pasak kungkuang kunci dan taguah sumarak koto di nagari.
Maka nak salangkok ganuknya lah salam sambah hambo kepada silang nama pangka kerajunan bajunjuang nan maharah nan maico nama nanai meletakkan pekerjaan di atas rumah kadang nangko ujung persamaan kepada Tamanaro. Yolah. Allah na menjadi buah persambahan lambo. Mendangai imbauan Sultan Cako gumanta sugalo betang tubuh bakipeh paluah kadado bakaja darah kemuko apalah sebab tebe itu. Lariak kepada badan nambo tani barai duduk kaciak nang jolong sudah. Kalangkapan balulai cupik balaya di tepi-tepi ke tengah takut dia galombang ke pulau garik di buayo lakit pituah Sultan Juwo. Lakit pituah Sultan Juwo baburu ke padang data dapatlah rusuh balang kaki dia lau ke tengah padang. Baguru kepalang aja baru baraja guru mati di silau surit-surit lelang. Baguncang bumi je langit berombak lawit sailan bakumpua karang tetapi kok karam mambo tantang itu tan. Akan tetapi sesudah ditimbang makna kato di silau makna ragi, nyatolah nan kato wajib dijawab, nan gayong wajib disambut. Bahas tantang daripada itu. Adok ke badan dari ambo kini ko tapeklah bak mamangan orang dua. Sebarai orang pai manyumpik kematan. Dicari ketika bayak dipilih masunan nelok, maka diambillah galah salapas hutan. Lah tibo dirimbo nang satumpak dipandang ilia jemudiak dilihat kiri jo kanan tampaklah si burung nuri. Inggo di kayu nang sabatang sedang mengilai-ngilai sayuk sedang malapeh-lapeh payah. Lalu diambil sumpitan gadang serato damak nan bayi puah disumpik burung ateh dahan. Setibo damak di ateh begaluit je bungo kambang babenda je buah ranun babega-bega jo awan. Maka sementara burung nak ke tangan diwalakkan katos ketiko menanti san sementara lagi ke dalam mana tu kan. Yolah sampai dek setempat kecil. Sakiralah. Sepanjang buah kemarin Sultan tadi lah susunan adek je limbago. Kalau adek ada batangkai pusako ada batampuk ke undang ada talinya mengabek undang jus kato mengabek kato jo pakai itulah bana ke dituri. Baanan kini tetapi niat dari Sultan pembuah pengana dalam mati nak membawa kato jo bayo mencari bananan sebuah diadat itu bersuruh kanda undang nambah amalkan. Mujo batimpo je nenelok tu ala laki dan mulia usala ragu tentang itu kami menanti beritonya. Sekian pemberi dari ambo. Alhamdulillah makaikan bo. Mak semudo lain. Di awal kato na sepatah salam tajilo kena rapek kato tetap buah jinan banyak di persembahan mamak majalang. Itulah. Wujudnya sambah nanti timpo pada mamak nyatu tawalak di ukuran tabayang barih di balabeh bana bandai katu bidah. Di curiang bari dahulu di awal kato na sepatah sambah tibo di alek jamu nan datang dari pihak pangka. Baat penyalik ini karena sesuai juga bak undang ketua mamak. Babi dua kan yo benang kodoh mak kok jalan menentu. Mako teraduk sambah dititah dari sepangka kepada alek. Anggota tiangkan ke nentuo ketua berjawab gayong bersambut ke dari mamak terabitnya. Itu sambah pada mak mudo. Alah sampai setempat ya? Sampai. Artinya sampai titah setempat ya saja di ambang gadang dan yang tinggi. Tino hendak kamu ulang bana permintaan setempat ya diulang itu jangan sebut kok bana sampai je setempat ya di bawah sekata tu memakai menjapuk nang kabarina menanti. Sampai menanti mamak. Ada terjamah. Hai. Tino sebelum penitaan yang bertibukan ada berundiang jauhnya beri mamanya. Berolah. Tino sampai titah nang kamu tibukan makainya nampak kini nangko kenal tiba ulak di kerajaan pokok di silang pangka. Nam menjadi ulak di kerajaan pokok silang pangka tantang arela jemaah. Kok lailah duduk kau hendak tertampai no terdudukan ia bana kerajaan pokok silang pangka mintakan rela jemaah kepada niat jemaah 170 nampai sabondong pulang stampuah. Teranta je penita makiambo lah berjawab nang kabarino kepada kerajaan pokok silang pangka dia ada kato nama yo delok jalan rumah ke menjepuk yang kenya. Lah sampai buat perintahan setemudo. Alah. Mas setemudo. Lain. Artinya sampai kita ni setemudo saja di ambang gadang dan juan tinggi menjadi penitaan setemudo semasa Cako. Tangkatul 30 ulak dari kerajaan pokok di sana pangka. Akulah nak menjadi ulak di kerajaan pokok di sana pangka nama nanti kini. Tantangan kedudukan inyak di mamak satu juru sadono dan tengah rumah. Kalau duduk nak bertampai no. Ia wana kerajaan pokok di sana pangka minta ilah jemaah kepada inyak jemaah satu juru sadono dan tengah rumah. Tanta perintahan kepada tamudo lawa jawab nang kabarino kepada kerajaan pokok sampangka ikut nombor pemuannya ni atau jawab kaman tu lagu perintahan tamudo Ia menanya. dari kerana itu nak jadi perintahan di kerajaan pokok sampangka nama dikini tibono di badan diambo tanta luweh ke buku tersendalu ke rimbiang sebanyak permintaan kerajaan pokok sampangka nama dikini dalam adat sungguh pun dalam adat nama dikini kalau ikat tukuk tambah no bana bantah sampai tamudo kepada ketua Sampai dinyak lah. Artinya sampai titan dinyak saja di ambang gadang dan yang tinggi semasa Cako teranta di ambo penita makainya. Bati bono dinyak ke buah barino kok kanda abari pinta berlaku artinya abari rela jemaah dinyak jemaah 100 guru dan salik kerapatan tengah lambat lampisan di atas hantun kok lagi ketukuk tambah no bana sarang semudo kan iko bana ceritanya yo lah satu buah barin dinyak du jama pun peneh merasa mantang kasananya dah sampai buat perintahan tamudo alah mas tamudo lain itu sambah menyembah kepada Allah itu kembalikan menjadi penitaan tamudo semasa Cako tekatua 26 pasal besok
hujan pun di panen berasa itu di gelantang ke sana kemantu nulu penitan nomor 2. Yolah. Kalau benar pagi pan suku itu nomor 2 kau ini timbul nomor 2. Amantang kasanya. Encak. Asam Fatihah. Minta lah mak. Tino sampai cita dengan cako sajo diamba gadang dan yang tinggi. Sama sun cako teranta Asam Fatihah pemita makiambo. Yolah. Bati bono diambo Allah membawa bakato bayo jalan bamah pada ninyek jemamak sarato juguru nampai sabondong pulang sampuah surit namanta semera pulai. Yolah. Dapiklah kato dan sayo kulatang kato semua pakai sebanyak permintaan kerajaan pokok silang pangka kok kandak abari pinta balaku hatinya babari rela jemaah di ninyek jemamak sarato juguru kerapatan tangan mah. Lambat lampisan dia teh nantung kok lagi ketukuk tambahno bana besarang Asam Fatihah. Sekian bana dan tak sampai ke Jambo. Lah sampai mata mudo. Alah. Rupanya ada mata mudo kok kato ambo nang setipi Allah balawikan kok nang sakapal lah pegunungkan. Tumah lah bawa kato bayo jalan bemulah. Allah berduakan di uriknya lah basandakan di batangnya artinya bana lah belo ketemu pakat sampai kepada nenek mama. Bana sebagai anta kepada ambo kini ko setantang maaf rupanya kandak le bulah tinta le balaku dek itu pihak salik kini ko. Iyalah. Kemudian daripada itu kata berjawab yang kami nyambut ke dari ambo je terabinya kan macam itu terima mudah. Iya benar. Anda dolai dia ambo kini ko ilmu ia bamakan ko itu apa pakaikan. Tapi samantang pun baik itu lulih bersalami anyi berpinteh hilang mencari ke maah. Selamat dah. Tentang perundingan kita. Coba di pencen. Ayo mana sementara ambo batibukan juga sambah kestan. Lalu kalah. Dek tinggi batang lamu karareh, dek panjang jalan lamu kesampai. Ya gak talalai yang bawa meliang kato kerilah juga pedustan. Padalah. Tumahlah sultan lihat sultan pandangi. Taraduk sambah jutitah nan talewa kepada kami sialik sampai sebondong pulang setampuah. Allah lah dikatangah ketapikan. Bayo kami je mamak bertidur-tidur je semua gadang. Yol. Maka bolehlah jantung dikalupak, bolehlah kato jemu pakai. Rupanya nan ka menjadi polongan nasuk sambungan lidah iyo tetapi di badan diri ambo. Yol. Artinya bana kuk tibo di kato ka menjawab gayuang ka menyambau sambah ka baulakan titah ka balekokan kato sepatah nak basabui undiang sebuah nak katangah ka dari ambo terabitnya. Sungguh ka dari ambo terabitnya stan nan ba ibarat orang mengaji tu mah. Nyampang ko ndak tabakan jaya. Ndak kanai tajwid je tilawah nan panjangnya tersingkitkan tibo disingkit terpanjangkan tasajak tabau lalu lapat batuka je mana ayo bertolong dek sultan menyapu maulangkan jan berdoso kita sebalikan. InsyaAllah baca destan sebelah senang nak kami simakkan dari siko. Makaikan boh. Assalamualaikum palupuah batang malapari pucuk menimpo waka jumbai di bawah nak rangka batipuah sungguh pun nambo tagak berdiri bukanlah orang cerdik pandai yubik nyududuak nama simpuah. Kasahambun kasah biludu batanti bajai tapi beturap jebanangan sandaran. Minta ampun nambo ke pengulu nan salirik duduk di tapi saidaran nadok ke tengah jasambah sajo dimuliakan. Pisau sirawi ulu sonsang saruang tarikh kayu jati ulunya pangka kayu kamek diambil para cik buah. Tapi ganta ambo memilang pengulu banyak nan sati tuangku banyak nan kiramek ranggadang banyak nan betuah. Mulonya jalo diserakkan kana ikulari nambah palun mulonya kato disambahkan menyusun jari minta ampun. Maka meminta ampunlah hambo daripada pemilangan pengulu malin manti jodoh balang di atas kampek jenis martabat yang mempunyai kebesaran di dalam kampuang jenagari. Amma ba'du adapun kemudian daripada itu maka memuji menyanjung memohonkan sambahlah hambo kabake silang nama pangka pekerjaan dan berpokok sialah hurang nama hatuk nama hatun pekerjaan jatih rumah nangko ialah hurang cakapan diopari kajirek tabang ramu-ramu ingguk mencakam di disaga tada buat lalu ke tanah kete indak disanjung namu kadang indak disanjung galah sambah jatuh ke tengah-tengah kemano galah dirambahkan kesamak dalam beluka kanailah balam lalu mati kemano sambah disambahkan iyo ke pihak yang setangka rila jemaaf meriangnya iyo manyo sebenarnya Yo terikas kan. di malam semalam nangko hari elok kutiko bayi ombak tanang angin salasai hujan taduah kabit pun tarang kinilah marawa nambah tuyah kinilah padan nambah ukua tibo dijanji ditaguahi karayo dimuliakan maka datanglah kami tidak dipanggil Allah tibo sepanjang adat tarapak bilaman rumah kadang 9 ruang nan salanja aku 2 balari salita kucia melompet salayang kubin Malayo sandi benamo sandi adat tunggak benamo kesandaran pancuang turang alang katabang tuturan labah kenglo gonjongnya rabuang membacuit timah memutiah di atasnya paran gambar si ulangi yang batatah bemego-mego kia benamo batang padi kacino ragam tak sudah rawi jadi tukang tabunuh tak dapat meniru lain. Lantai data bak lantai kulit dindiang licin bak dindiang kacau kau juang suram dipapek ke tengah Raja Babandiang. Rangkiang tigo sajaja di tengah si bayau-bayau balan juang sepanjang musim di tapi tinjau lawit penyapu dagang terpasah likida setangka lapa tampek petenggang orang kampung. Dia orang pihak di siku orang berbudi elok baso dalam berbudi beradai pulau.
maka disonsongkanlah cara no basa ditinggalkan medan nambah paneh menuju medan nabalinduang. Dibasuh kaki ju cibuak gadang cibuaknya rajo manonggok salalai sesiram maya sajuak lah sampai rungguati. Kan yo de elok tamu di bona yak mulia lek di bodu dua ko maha karapak di tengah rumah. Yo lah. Lah karapak di tengah rumah ditanai lapi ampa putiah tilam basusun bakuliliang. Tikanyo pandan manjalito di kayam manak rando gadih berpakai sekali balun kini lah baru tabantangnya. Tak pueh matu memandang langgaman nadat perhiasan talabuh tirai langit-langit tirai suto panjang 9 tunggak berpalut kain kun yang kesumbo kasab kamasan. Memandang lalu ke pasere kando camin balampi-lampi takanak lian jepalito tarang malam bat dibasuh kaja cahayonyo bendang lembukan alang-alang. Larak lah kato disimpan jo persambahan supiak setilaminah berumah jampe angke dahulu kato bestinah kemudian kato bescapek jo kariban sultan ayo manya sebenarnya. Allah. Adapun kemudian daripada itu nak japui kato ke pangka di sawak runjang kau yaitu tantang maaf bermaaf. Apalah yang menjadi buah persambahan sultan tadi kok tibo tidak apa basokan duduk dan tidak ditampek alun dimakan patri dulu tayyakan lipabisan teparampiakan yang jodoh yang tak terpakai tampan karena hendak tabau lagi maaf kena datangkan dan itu lalu perintahkan Kabananya. Allah lah kami tukiakan pandangan daku dilayangkan pandangan jauh diariangkan pandang kerusua lah tibo banari makan pati salahnya tu meneri alua ko putih tidak membaca ko hitam tidak berkurang jangan kan cacek nangka nampak puji tanjungan batibo kan. Kalau dicuri je pidoman tando dibalik dikarisai bertamu adat jebidaran nambak mamang dengan pandai baraki biduk talenggang karuci je saliguri dalam bumi sultan bertenggang tando bermain nakabudi. Apun batu nyulai selampihan daripada itu ada dunia kan balih membalih tangsarnya paling memalu aduk ke kami suluk ini pihak di kami kunan datang dan duduk di tanah lantai dan selingkah baris di tapi sebanja baris di tengah dia bercampur tuo je mudo dan tuo kunya takhilaf tanan mudo kunya tasase mungkin kebasuh salah tutup malatiangkan salah hawai mampehkan salah mulut mautangkan terkirai langkah kemasuk terkirah lenggang keluar tersingit budina rami mako nyampang basuh lembah itu Ustaz membayar kami panuh-panuh meminta kurang banyak-banyak bila ia kami mohon maaf dibatin nampun bunyi tak sama kami dengar rukun sama kami caliak balabuahkan di Sultan dia bicara runjang dikaret bukunya sekian dulu rembo Lah sampai di setempat ya. lah sampai Diambo singkit saja ke jawabnya. encak singkit Dek maaf gadang kaidah, dek rila gadang manfaat, berilah-rilah kita siko. Kita luluikan ketanalakan, dianyikan kalau ilapih dan batin dipulangkan saja kepada Allah. Alhamdulillah. Ajali dah sama naro. Nikahkan. Nak nyotua salahan ni sisiap-sisiap sepalapah bah kok kita tuakan tentang bah memaafkan. Kita tuakan